Qaras ta miyah qmita 文化小詞典. So hini de ga quri ka 南投, ma ga miyah alang dheya riyung kika alang nii de kesun elu Truku. So niqan kingal so elu kesun dha elu Truku. Kana so Seediq hini de ado niqan ka ayux tukan. So ayux tukan de kesun dha ruru. So ruru de kesun 山中的溪流. Kana ka so Seediq, mniq ka hini de wada so tngayan so telu kesun dha 平生路. Ma knkana ka so Seediq Truku de so moda sapah de asi nanaq so moda so ayux hini. Ado mniq ka ayux hini de niqan so btunux. So btunux nii de mtena so hiyi kana rqiras Seediq. Kana ka so qnabin dha ktere hini niqan qtaan so mretah qtaan ka so btunux nii. Bale ba so qtaan ka so btunux nii mtena so dqiras na so Seediq. Kika mttibu qtaan kana so qhuni ma paru riyung kana ka so paru riyung kana so qhuni duri. So qmita ka dqiras na so btunux nii so mseesu ma splun dha riyung qmita duri ma egu kana ka Seediq. Netun so meyah moda hini de kseesu riyung kana so lnglungan dha. Ma manu so dungus nha so pnriyah so knuwan ka qntan dha btunux nii. Ma supu ta miyah mbahang so kari na so rudan manu ka so imi na. Hini de 南投 cceka alang Truku, kleelu 平生路 uxe beyo tehuq ayux tukan. Niqan kingal tunux Seediq, pneru kari ka so rudan, so mniq hini de gaga qlhangun ka utux. Dqiyaq sipo, so ba kmparu ma mseesu bale qtaan. Moda hini Seediq kseutux lnglungan, splun bale mooda duri. Mnga ka rudan ga, klwaan quri saw utux sa. Kiya ni qmita ta quri saw dgiyaq hini haw. Qtai bi na dgiyaq ni haw. Dgiyaq ni ga, saw nii knmalu bale qtaan kana ka saw dgiyaq nii. Ha, niqan ka qhuni, niqan kana ka brnux uri dxgal ga, ini bi ssunu. Kiya ni manu ka rudan ga, niqan ka saw kingal ka tunux ka qndahang hini sa. Ha, kiya ga. Kiya ni qtaan ta ka siyaw bukuy ga, bukuy na ni, bukuy ni o hnigan ni ga, mtna bale saw tunux seejiq dgiyaq ni. Manu ka nii ga haw, rudan sbiyaw ga, mgaya bale sbiyaw, mgaya bale, kseutux lnglungan dha ga, smjiyan dxgal hini, smjiyan dxgal hini ka rudan suxan ga, smjiyan dxgal hini o. Kiya ka miying quri saw, miying saw niqan saw ga klwaan quri saw utux sa, dxgal ni, kika malu dxgal sa. Kiya ka tpusu hini da, tpusu dgiyaq hini kana ka alang. Kiya wada saw mblaiq balay alang hini haw. Kiya ni rmngaw ka rudan duri, rmngaw ka rudan haw. Manu ka saw tunux nii sa ni, mquri saw inu sa ga, ida quri saw mqraqil balay sa. Ha, smtrung ta saw ana manu saw naqih ddaun ga. Qtaan ta ka tunux nii, tqras niya, qmita dgiyaq ga te. Manu ka dgiyaq nii ga, ssunu da. Ssunu da dgiyaq ga. Saw kman haw. Ssunu ka bhangan ta, hnang sunu ga bhangan ta haw. Ini ta qtai ka saw msunu ga, manu ka rudan ga haw. Psaniq sa rudan. Psaniq sa. Mgaya hmi sbiyaw. Kseutux lnglungan dha. Psaniq sa. Psaniq mi saw naqih ka saw uuda sa ga. Nasi saw bhangan saw hnang saw sunu ka dgiyaq nii ga. Rmngaw ka rudan o alang hini ga, ida niqan seejiq ka musa meydang sa. Kiya ga musa mqraqil ka alang hini sa. Kiya ni manu ka rudan suxan haw, saw nii ka ndaan dha, kseutux bi quri saw lnglungan dha. Moda hini alang Seediq, qmita so btunux dqiras Seediq, ini kicu ma wano kseutux lnglungan dha. Ado paru bale splun na mita dqiyaq. Ani ima moda elu ayux tukan, qlhangun dha Seediq Truku. Kiya ni tmsa bi laqi ka rudan uri. Saw kseutux lnglungan ni haw. Uxay ta misu sa ita seejiq. Misu mi kseutux ka ini pntena. Misu ta haw, misu ta mngungu ta msa kiya. Mngungu ta msa kiya. Misu ta ga mngungu kiya. Mngungu ta musa lmiqu da haw. Naqih uri saw kiya. Haw, kiya ga, manu ka tnsa rudan o kseutux ni haw. Nii o misu ta quri saw utux miyah smliq kndsan ta sa, kika ksugun ta. Kiya ni qtaan ta balay ka dxgal nii haw. Qlhangan quri saw Utux Malu dxgal niya ni. Kiya ni manu ka nii o alang Truku. Kiya ga alang Truku nii haw, seejiq Truku ga. Niqan ka saw Truwan, niqan Sadu, niqan ka Busiw. Kiya ni niqan ka saw Brayaw uri. Alang nii haw, kika qlhangan balay quri saw malu utux ka alang nii ni. Kiya ni qtaan ta balay ka dgiyaq nii ni haw, hnigan utux nii ga ni. Kika ksugun dha balay miisu ka seejiq hini, spruun dha balay mita uri. Kiya ini nhmut msaang, ini nhmut quri saw smhangan uri muda hini ga. Kiya ni tay saw dmudu balay quri saw lnglungan ita seejiq ka quri saw kingal saw dxgal nii ni. Saw nii ka pnkla mu hini.